Ерендер қайдан аяңда күн бата тал соқын таянда мына тал соқу деген бар екен құрдай бетін кіргізбе тал соқын қарасаң бөксесінде бері бар адырында арқара бар тектілінде теке бар бұлғатында бұғы бар жолын жерінде жолбұрыс бар адырында аю бар аябаған жер екен бүткілберде қаймандар мекен қылған чебекен тал çoku дерекен қаттау адам барбаған құлай бетін көргізбе тегерек екен қиясы қибаттар екен өзің көрген тал çoku деген бар екен осы тал çokuң бөрік ташқа барғанда атаңның көрі дүние үстіне жон-жорың ұя салып тұр тегерегін үскіріп ажыдар құр чауып алып тұр ажығдыңды көргенде Алмамбет мен çuvağı yatan gepsiyle til aytpay ökö tilden galdele oşondan azgabılan atandın gürüdüne asmandan tüskön altı kurs kılıçtın ayakçısı mamaz algan sulpukor batırdın gödün kuşunday siltegen de mörketet şibirge koysa mörketet mınno şonda sulpukordu surup batır o sögezde gamınıp arsılanday çamınıp aybattı saldele mınazın çınını gayratın görgönde Kaptalınдағы қарачар бошо кезде жолбұрыс бар батырдың жаралынған мындай жан ергөк жалды көргенде ажыдар қачып шашылып Алмамбетменен шұбақтың умаштай көзің ашылса ошонда қара ташта қаты бар қатын тіктеп қараса ошонда үч адамдың аты бар о болу күм ашқан сұлқар Искендердің айын бір ашқан андан кейін күм ашқан атаңның бір дүние ошо кезде Сулайман сұрақ алам деп ошо кезде бір ашқан андан бөлек тоғөккен енген жекі тағында батырман азғандың аты бар андан бөлек жандарың аташқа чиілгені жоқ екен ошо кезден ерендер жерден кыйгаштап батырман аз жол баштап ерендер кайдан аянды күн бата күн эки күн жол жүрүп ошо тал чокунун үстүнөн өлгөндө көк жар таянды тал чокуну карасаң жаткан экен жайкаяп атаңдын көрүдүн алма ышып көң болгон кулбай сүйгөн жер болгон кеңир ылайык жер болгон өзөн бөтү бар атаңдын көрүдүне ошо кезде тал чоку түгөнбеген жери бар так ушундай жери бар тал чокуга барганда жез тумшугу келиндей ушундай жерди ким көргөн куландары кунанды кескелдирик сойлосо кере кулаш жыландай жаткан жердин жери экен кара курту бармактай жалбырагы жаргактай ошо кезден карасаң күкүгү ташта гүлленген бүткүлүнүн барысы дүниелеп сүйгөнген 80 уруу гүлдү чөп ары бери гүлленген муну ошондой жери экен жат уйку кандырып тулпарларды чалдырып аңгемени курады ошо кезден албамдан жөөжөмөктү сурады канаң албам чын айтчы деп ошондой деген соң муну ошондой адакен кетиги булаңгыр болуп буруштанган манас булуңгур болуп буруштанган четпежин деген жери ошол кырылды кытай эл ошол мында казып эле койгон ору бар кайнатып койгон шору бар бел байлаган бели бар бекип аткан жери бар карнын алганда каптап көтчү эли бар мында кара курттай эли бар буга топоз тоздоп кирбеген Hazreti Ali тийбелер Искендеризин салбаган какандан эч кимдир гана косурага албаган темир аркан турчум бар тегиз канжар колчум бар кетиги четпежин деген жер ошол тиги жерде чемжедуган калмак эл ошол ал жалгыздыгы курусун жан жаратса ке болот жалгыздыгыдан жан кылмай жөн эле жаратпай койсо не болот алар билек мен жалгыз эл жериммен айрылып атаңдын күрүп болбой коңурбайга ээ болбой ошол кезде жер талашып салышып атаң чай алган тонум кетимди чааңги деген четимди бел байлаган белимди бээжиндеги элимди коңурбай тартып алган соң атаңдын күрүп өлбөгөн жерден карыштым тунбай алтай сарыштым ошондон эрбелдей билесте мунун өзүн сурасаң 6000 Кытай саңгадай ал Коңурбайдын жолдошу ошо кезде мен жалгыз жаш
жашым 12'ye келгенде 6 күнү сайышып жапанды жаман салгамын ала күнүн когурбай ушу турган кол менен итиңдин 6 жолуна көмө сойгамын башын кесип аларда курмандыкка чалардан эбе деген бир болбой шейбе деген бир болбой ыйка деген бир болбой шийко деген бир болбой аттан атка мингизип ушинтип эле шорумга айнаткан аларганан элек мен жаңгыз маназы кылганым гана бар бугдайга тадагыда кылдым бутумду дарман айдап такыр жок жалгызда курсун мен таштап эле келдим журтумду элдим бейлимди мен өзүм таштадым гана кытай элимди эй маназган талак эле кылдым бежиндим Yemin manas kemim dok Tetigin ağına çapı Kızıl manazı Şordongun atamazgıngan geriş Tetigi kalkında uçkan kara Şu zıkırlap Koyup tozma oldurgan Adekenge lağandın Berisi Tigi göz yetmegen bunlar tınbay atcan Jol çoңgon 6 ayçılık jol gerek Atı Şankaygana degen yer özül Tigi bunlar çoңdayra Gürküldektin sarı suğulay betin gör gözbe Adamdın jolga karşımın Buna manaz gelin doğan tanrının yürüyüne Bu bir hırrına degen loşol Andan beri turganda Uluktuğuna mancu Yurtaşol Solon şvetir got Oşonun beki vatkan yeri oşol Varın salıp bey paylap beycinden kadar gelgen O meni oşol adam deb oşondoy dergen soň oşonda mannazgı lan koy alban betkevimdi beteğindeygen ekensin alt sapar sır aytpay alda büyürüp tübüne jeteyindeygen ekensin çındaganyň çymmaga çymma-çym kalaganyň kakkançyn kazırmançy ýewak bir çym ulumçuzdun şabulu jurt köptüň görseň garga kurt kalkın gözleysen özüň geteyindegen ekensin Uşu yolda seninle kaypay yürügen ekensin beken tüyü varamdap geçen sapar surlasam aypay yürügen ekensin kokuyu yalvan ne deysin ukpay senin gevindi onu doğrulttun menin gönlümdü Taaptırsın öňümdü, kokuyu yalvan ne deysin, geçe günlü kıstabak, kırgaytının belinde, ırgalı şavarganda, kıraçagandın kalsaykan, kaçırıp ayza sayganda, çakçır erkeği çan bulduk, ölmüşün çölünde, 40 gün çüllük belinde, bunun sonunda sayıştık, kızılmayza sulpukur, kınna perdin alvan bit, 60 günlük vakısta, sarkal menden salışıp, çıda perdin alvan bit, içetinden su koyduk, Bildiğo deyip yürügemin, oşo gözle becindin, bildiğo deyip yürügemin, angemene kuradım, bu tabaltın zer tartıp, bu udanın molduğuna, bir neçe kız tartıp, bunu oşonda suradım, bunda becin bilsem 10 boyun, egerden 2 bol boyun, uygu degen kıtaydın, şuygusunun bir yağı, nıyavada tuğdum dep, aracol menen geldim dep, ala ökenin koңrubay, teң balalbay geldim dep, minti atıp sayradın, momunda gep kılıp, çubuk kırkıp şert kıldın, uvadanı ve kıldın, atandın göğüydün evin, geçegen göğünüktün tazası, urvaçının nıktısı, uzun çaştın mıktısı, kızıl geynek botu göz, kıygaçtağan arkarteş, atandın göğüydün evin, kızdan kızık bereki, ağın aydın naroke, geçegen evin, ikenizdi kıyganda, geçen giyek bu möreki, katağandın kan koşoy, erseklerin can kaçık, elemandın nörtüştük, elindin barın giyganda, gemiş kıllıp turganda, angemeni kuradımga kandı bilesin bilip kança sapar suradım bunda büyük aytpay koydum beydim. Çarga söz aytım ne teyin degen ekensin, eselektin tübüne jeteyin degen ekensin. Hepten yürüp kakangan aytpay koyup sırındı batır geteyin degen ekensin.
Kıstap dursam sayradın. Degi badanı bek kılım ne deyip Kur'an karmadın. Yemi gelsem kana sana uyku degen şahır dep, uyku degen şahır dep küçük boldurduk sayradın. Dep oşondoy degen son. Bugün batırmana zekensin andalman bet bunu aytar. Batırmana zekensin kazmağıyla oldun orumdu. Batır kaynatmağıyla oldun şorumdu. Bana sen zorduğuna kuday var. Unutmak ile oldun gönlümdü. Çıkarmak ile oldun önümdü. Tünetmek ile oldun konuktu. Tüzüğü yok tarnıl zorduğuna kuday var. Bana sen aytırmak ile oldun comoktu. Batır çaldırdın elemecin kalana. Batır bugün buzmak ile oldun sananı. Saklatmak ile oldun talana. Bana zorduğuna kuday var tün etmek oldun konuktu soydurmak oldun gazaptı. Bugün başıma salmak ile oldun olzoptu. Irdatmak ile oldun ırımdı. Aracerde tarınıp bana zayıf kölmanaz kabılan zorduğuna kuday var. Bugün suramak ile oldun çınımdı. Güldetmek ile oldun mememdi. Esime salmak boldun eve şarkan yıldız var seveş karacölemiz gel. Benim akmayı biçe yenim de. Bugün tozmak boldun zorumdu. Batır gökmak ile oldun son buldun. Başıma gana saldın domoktu. Balak etkisine gelsin. Bugün manisi yok tarınıp batır aytırmak ile oldun comoktu. Ben kakandığına bildim, gördürdüm manas. Çalıyar gelmez beyecinde. Sizin çarkınız kanı gelmek deyip dürdüm. Kakandı bildim, gördürdüm iskende gitmez beyecinde. Sizin işiniz kanı gelmek deyip dürdüm manas. Yattım ayda durup kakanga hangi mesele kırattım. Bunun için bana vercin demedim. Ayağınım kalın dur kayıp bakanım da gitsin. Arslanım kanı nazı var. Hayıp bakanı gıdırgın var. Kanikey ve kaybaş bol bukardan tozu alganda. Dal özüne varganda. Şaykolduğun şereli yüzün ala göden eleli aytıp koysun kakandın aytmış güldü balağını yaman salmasın. Bari yurttun varına kalmasın dep bakayıyla turganda kanikey bakay o köyünü karmap verip ant kılıp o şu yerden kayıt bakanımdaki çına altı saparı oda kılıp koyuyorlarga sahip bakanımdaki. Yemi bana çaldırçı bolson yoluna bayla çoğanla bolson kolmu. Hırvatmak ile oldun carana. Kodurmu yok tarınıp başlatmak ile oldun badan. Tolgotu verdi gel. Koş oturgan çetpeyecek. Menin gibi göynögüm juğan yer. Gindigim melögü kesip buğan yer. Göynögümdü yaygan yer, gindik kanım tamgan yer. Oyna valla gezinde yetegim doğan yer. Çıvık minim birekin göz takıma kamçırım. Şordu camballalıktım mezzeti köpelök tuğan yer. Veli veli kıngısıp gelgen yer. Tuğulu veledin yeni görgen yer. O şağırı kuruğu tay bizdin el. Batı suramak oldun yaşımdı. Bugün öğretmek ile oldun bakaşımdı. Çıkarmak ile oldun önümde. Kırmı yok tarınıp. Batır bugün öğretmek ile oldun gönüldün. Çetinden su göynük gibi kanayay. Kuzum bana bir altın çaçıp geldi değilsin be. Kuru ve gerçir daşpağa kay şarna. Ölüs kılıp çırgılmaya ayavağın sırgılmaya beni kaçıvele geldi değilsin be. Turvanlıktın gezenin gezip geldi değilsin be. Turalbastan konurvaydın zarından sağa baş kalkalap manas bezivele geldi değilsin.
Емімін азығып тұр, менің атам азызған, атам жарым қан екен, атакемді сұрасаң, 3-5 ағын жан екен, улусу қараған, андан кейін есен хан, андан кейін алөке, енгенжесі мен атам, атамын сорды мен атам, енгенжесін алек алыптыр, алты тең тұрбай, атам тұяп көрбей қалыптыр, бір баланың айынан, ақылының таныптыр, бүткіл жандың барысын, қайнатып шорғы салыптыр, атаңдың көрі дүние, мен атам өлі тұрған кезінше, бала көрбей қалыптыр, ал өкөдің қоңырбай, бейнежінде сорды деп, есен қандан бері көз, атаңдың көрі дүние, жанақыңа қарғандан оқыр, қақанға болды деп, менден туған бала жоқ, қандай сұмдық болды деп, дүниені чачайын, бүгірі көк ұрған жан, қайран жанды кесейін, бұл дүниеден бесейін, дегеніме көнсін деп, қотық-тоқтай ұтуған, аябаған ұтуған, ятамағанлыққа санаса, қақанғанда берілған, чымачының чыңғаны, қатын алып берсін деп, қалқаға бар салыптыр, осы кезде жұтыма, қалайман түсіп қалыптыр, мұныққанда қараған, ақылынан таныптыр, енгенде біз азызған, 6 қатын алды деп, аты кесігі жоқ, бұл ақмақ, тұяп көрбей қалды деп, ұшылырден бал үшін, жанын қызыл çoққы салды деп, етенінің барына, осы кезде бір-екі, 40 есікті қақандың, 40 есігін ашыптыр, 40-ның одына, 40 жылу детші, гүл азық мен азығаш, осынды зарып қылып чачыптыр, атаңдың көрі дүние, 6 гүлі қатменен, алақандай қатменен, чартырапты қақандың, барнаға бар салыптыр, қанға барын ұққанда, қалқесінен талыптыр, қадайманты бастаптыр, менен емді таңдаваларда бүткіл бейін чымачын, осынды бұл белегеті таштаптыр. Емімман азығып тұр, осы кезде қарырған 17-ден өдөкі, қыздар үйге қойбе деп, 33-тен ылдиқы, аялды үйге қойбостан, кембайлап айдап келген деп, қоқысынан береке, осы жерде сырғылса, гүлжірілдап чырғылса, аялаған батқын деп, тамғатаққа батқын деп, тінесебін тапқын деп, чырқыратып қылыштап, көшігі башын чапқын деп, гөлмежінің қақын деп, қанжардығы ұшынбай, екі құлар жоқ, атаңдың көрі дүние, мұны сонда жіберіп, ат қойыншы жөгілік, темір қалқан торчонын, тегіз қанжар қолчонын, айзекерден нықтысын, жөгіліктен мықтысын, қабарды берген гангуын, құлбай бетін салбай қал, одойо, шодойо, балмандардың барысын, жору құйрық жоғынал, қайшы құлақ қаманнал, қармаша шықты үйрекі, қарулының барысын, дұстысына жіберіп, қыз зейнатып алыптыр, бүрлікті салыптыр, менің енемді таңдавалар да манасқа қандың қалқы жиылған. 41 күні қыз қатын чуа бешіктен, аверге деген дартип, бүткіл бежіндін әлі қоған қырылған қырылғаның қиынша, көрбей жаңғыз тайынша, қан бұйрығы ұшындай, екі қыл арал бар ба, оқ өте төн чуатқан, осы кезде береке, көліктің бұтын бары жорып тұр, көліктің бары жорып тұр, елдің бұты орып тұр, қыздың көзі жайнап тұр, атаңды аділеттен чыңгеткен, ақмаққандың өзі деп, жұрт çoğulup қарғап тұр, құдай бетін көргізбе, осы 41 күн болғанда, осы кезде береке, ажайыптан оқылған, ат қойыншы жөгілік, ұйқы деген бірсінші, осында қармаған екен енемде, атаңдың көрудін үйе, ұшыл 17-де қыз екен, енекем ұрғаншының мұз екен, 17-ге келген кез, төменкі сөрінді қандың қыз екен, ұшылғаты нер туат, қол тоқмоқтой шер туат, бүйген қызыл çok туат, қақаншын жоқ туат, атаңдың көрудін үйе, ұшыл кезде момындай, ұлтып туыты болса салы бар, 18.000 аламға, жеке жетер алы бар, генгөкі бөг жаяқтеш, келберсіген арсынан, мұнышындай ұл туат, мұнышындай ұл туаса, атаңдың көрудін үйе, тамға тақалаңыз, езілкедінді қаңыз, дарыңызға чын тартып, анан кейін біздің өлім жаққа жабыңыз, деп ошын
Uşunun tüpbereki, 3 yıl sülük beriniz, uşunun tuğan balasın, andan keyin görüңüz, bütkül kızdı jıynasak, kız katınдар oң boyt dep, kılımda kurbaňaça, bütkül jıynap jibersek, mындай adam bolboyt dep, oşo kezden ıllama degen boldu, sübüçü töde gelgen çoň açabayla barışım. Oşo kezde bereki bilgiçlerin yiyip tırgalmağın çakaldırap, kıtayın çabaldırap. Menin nenemi altına işordun enemdi. Atama zorduk tapkanan iken kıyıp durur. Bunu şondoy menenem, atanın gördüğüne, aybök sörüp günü ötüp, altın çayga jetkende, enime talgak gezek boluptur. Bunu şondoy enekem, şerge talgak boluptur. Öde tömen jeligim, baylatma cindi dey, baykuş enemeligim. Azaplı canman tartıptır, şer balasın bir merigen, noyhu degen bir merigen. Tömenkün el görmestin atıptır, yüreğin gelip bergende, eneken tağılgağın basıptır. 9 ay 9 gün bolup, tolgocakın boluptur. Mınno şondu menennem, tolgotup turgan gezinde, aylansan bolu taldaga, atandın görüydün iyey. Mınno şondu oňalanken, oşo kursaktan düşken kualban, tago şondu men özüm, bedinge salgan, çoğulgan alban bet mına mintip tuğulgan. Tüsüp durmun bakırıp atandın görüydün, bakırıgın başlarıp, kıykırıgın taşlarıp. O sonda kolum ne koldu kanım var, da bir kolumda zarım var, oşo kezden açıp biyigindi, gözde çaçkanda. Bu biyigindin örtüp ketetti, uçturganğa kandım, bir tübüne jetettim. Eger de bizge yer bolboy düşman bolup ketetti, bu çoň koysa bana oňulbayt, barımızdı soýulbayt. Dep oşonda bejindegi garrygan kanından gana galan, beripdir manaz. Toluğu tümenem tuğanda Kuday albam kılmanda. Gindigim çeçip uğuptur da gindigim kanım yoğuptur. Bölüğün aytım ne deyin, mıngı şondur ki, bejinde karagan, Kuday vetin görgözbe, oşu gezde mamınday, ırmı var, ırastı, oşu gezde mamında, bilgisçisi mamınday, acayiptan okugan, dartısı var, elçi var, oşu gezde kençi var, at koyuncu, yügülük, maktulardın barı var, gözün açık danışman, oşu gezde sınçı var, adamga karap turçu var, sınçısınla sınatıp, ırçısınla ırdatıp, kıldatkerge kındatıp, kıyındarga sındatıp, bejinge tokta perevi, devoşonda ustalak, beypayga salıp alıptır, atamdan surra benemdi, koşul tuvayda barıptır, baykuş enem altınay, balaketke kalıptır, o şöntü yürgen eneme, akırı ürgün ölemin o şöntü yürgen eneme, manaz menemine gına kılıp peremin, tuğraga salgan tam. Yenem eske düşkende manaz tutam kağına gelbek bizci yanı. Geldekler yetinmiş, dinleme de gamıngan kapkasının oğlunda adamdın murdu kulağın, tamırgıl tumargıl tağıngan, geldekler de yetinmiş, bunu oşonda enekeme yavılgan, yavılavat venemdin, kolundan balasını tartıp alıptır, oşo gezde zuğdegen kuduk var, oşo gezde karasan, çumkurluğun mingesçe ararıp barıp salıptır, oşo gezde bir eki adam eften tal çıkın, içinden 60 başlı acıdar, bir zakbaşın götürse, canımgır çok çıkat, bir zakbaşın götürse, yalan güygen ot çıkat, bir zakbaşın götürse, tagoşonda bir eki jangırdayca ok çıkat, bunu sonda bilirsen bir başandardan can çıkat, arıp barıp salganda aylansan bolup taldaga. Yüzdeyi bulut bir gelip bayda olup çaçıptır. Yün kuruga 40 kez muzgulup tabayaklı yatkan acıdarda kuzuğunun tümün gözdeyi basıptır. Bunu menen alepken ölbey aman kalıptır bizden bala oldu dep. Kıtaylar bodoyuna sadıptır. Boynuma bodoya uyak takıptır. Alda öyle tukanının bari vakıptır. Yaşım altına yaşka gelgende. Bütkül beyci şöğürden ayıp sadım verdi, ulan vetin bir göz bakan buyruğu geldi dep. Barsa gelbes çoğu oku. Adam kırgın bolu çoğaya bakan zor oku. O şokuna 6000 balacı verdi. 6000 bana bir varıp 6000 bana bir okup. Kiyinki yılı gelgenden 6000'i kırılıp 6 kalabala bir geldi.
Soňky ýyly bolganda mana 7.000 bana bir barıp 7.000 kırılıp 7 bana bir kalıp 10.000 bana bir barıp 10.000 bana kırılıp oşunda öyle bana bir kalıp.